lingatyi elitakane lifumana loo mandla. Amandla ongezelelweyo ekutyeni okungumthubi ukongezelela ngala Diaomac Plus. Ukudumba nokubakho kwezilonda ngaphakathi emathunjini sincedwa yila Diaomac Plus ukupholisa nokudambisa okwakudumba. Now ukwezinto ezihambisayo la Diaomac Plus ibuyisela, because into ehambisekayo kulahleka amanzi amaninzi emzimbeni, so loo manzi amaninzi amke netyiwa ezidingwa ngumzimba. So la Diaomac Plus ibuyisela loo manzi, ibuyisela ezo tyiwa zomzimba. Yiloo nto ndisithi la Diaomac Plus ayohlukanga ekubeni sithi yi-drip ngokwasemfuyweni, ingakumbi ngokwasematakane nasematholeni. So ibalulekile ke le nto ine-complex 4 ethe yeyokuqala. Enye into ebaluleke kakhulu yinto yoba ezi ntsholongwane kwezi ntsuku zintathu kuya kwiintsuku ezintlanu ziyakwazi ukutyhoboza zenze ingxaki kwesi silwanyana singaphilanga. Singakhange sikwazi ukuba sibe kuyalawuleka olwaxinzelelo lwasengqondweni. So ukutofa nge-Maxitec 23% LA ikugcina le gusha lebhokhwe eza ntsholongwane zithi zingena zifika elayeza selihleli ngaphambili zingakwazi ukusebenza, zingakwazi ukuphila, because zifika eliyeza lokubulala zona selihleli likhona phaa ngaphakathi. So yiloo nto ke sisithi sebenzisa i-Maxitec le ino-LA, yona izokwazi ukuhlala iintsuku ezintathu ukuya kwiintsuku ezintlanu oko isebenza emzimbeni. Kwananjalo utofe nge-Bicobolic okanye i-Maxi-Bico, because olu xinzelelo lukwaphelisa amandla, lukwaphelisa umdla ekutyeni. So i-Bicobolic or i-Maxi-Bico inika amandla and iyenza esilwanyana sicacele ukutya. So yonke ke le meko yimeko ekuncedisa into yoba esilwanyana xa sizala masikwazi ukuba sempilweni kwasekuqalekeni, ukwenzela uba sizokwazi ukukhulisa itakane laso ngokuyimpumelelo. Mandishwangathele yi-complex 4 mayibe khona, yi-Diaomac Plus mayibe khona, yi-Maxitec LA mayibe khona, yi-Bicobolic or i-Maxi-Bico mayibe khona. Loo mayeza, loo ntlanganisela leyo ikuncedisa kakhulu kwisilwanyana sakho into yoba masihlale sikwazi ukumelana nemeko le sijongene nayo yokuzala ngelo xesha. Enye into amafama emasiyiqwalasele kakhulu, eli takane njengoba lizalwa kufuneka uqiniseke into okokuba ulixhobele ngokutya, in case apha ekukhuleni kwalo, ekuhambeni kweentsuku, unina angalonelisi ngobisi oluphuma phaya kulo. Yiloo nto sisithi amatakane qiniseka into yoba uwalungiselele ngobisi olubizwa ngoba yi-Lactolamb. Amathole uwalungiselele ngobisi olubizwa ngoba yi-Lactocalf. Lactolamb ematakaneni ebhokhwe nakumatakane egusha, Lactocalf ematholeni. Olwabisi kufuneka uqiniseke uba ulusondezela la Diaomac Plus luzokwenzela ummangaliso wokukhulisa amatakane ngokukhawuleza, kungakhange kubekho kulibaziseka kuba belungoneli kunina. So ibalulekile la Lactolamb, Lactocalf ihambisana ne-Diaomac Plus, mazihlale zikhona ekhaya. Now into ezalayo abantwana abayo amatakane amathole, nazi ezinye izinto ezikubethayo kuba ungakhange uzilungiselele. Ingqele. So kubalulekile uqinisekisa into yoba apho zazalelwa khona azawugcineka ebushushwini. Sikhumbule ziyazala ngeli xesha kuqale ingqele, ezinye ngokuya kungena ebusika zisaqhubeleka zisazala. So mazizalelwe ke noko apho kungabandi khona. Ezinye zizala kunetha, zizala kukhithika, mazizale noko iqabaka le mayingadeske iwele kuzo, mazibe zikhuselekile. Ingqele yokubanda okuziswa kukukhithika mayingafikeli ngqo kwezi mazi ngexesha zizala, mayingafikeli ngqo ematakaneni ngexesha zizala. Yiloo nto kubalulekile into yokokuba leqa ulungise indawo eshushu ezizawuzalela kuyo. Enolwazi kumafama angakhange ayithathe into yoba wenza ntoni phambi koba zizale, ezaa zinto zilungiswa phambi koba zizale, wena ungakhange uzenze, uzoba sengxakini yokokuba zithi zizala nje ziphume izibeleko ngaphandle, okanye kungaphumanga sibeleko.
elathumbu lokukhuphela ngaphandle ingqathane ibe lilo ngoku elitsaleka liphumele ngaphandle. So isilwanyana esizalayo xa nokokuba asizali, in fact into enesisu esikhulu kuba kukho itakane ngaphakathi yakulala phantsi, inomoya omninzi esoloko ikhuphela ngaphandle. So kokwakutyhiliza ikhuphela umoya ngaphandle, loo nto amaxesha amaninzi ikhokhelele ekubeni isibeleko okanye elathumbu lokukhuphela ngaphandle ingqatha liphumele ngaphandle. So yiloo nto kubalulekile into yokuba yiba nolwazi ke lokuba xa kuthe kwenzeka loo nto mandihlale ndizilungiselele ngantoni. Now zakuphumela ngaphandle ezanyama ndizibalileyo, idethol okanye isavlon mayihlale kufutshane ukwenzela into yoba uyihlambe ibe clean, ungayingenisi imdaka injalo. Ngoba xa ungenisa laa nyama ibiphumele ngaphandle imdaka, kukho iintsholongwane engena nazo iyokonakalisa isibeleko, iyokonakalisa ngaphandle obo bumdaka ngezo ntsholongwane. So ukuhlamba ke ngezibulali magciwane kuncedisa ekubeni mazingene ngaphakathi zisempilweni. Uncedise ngesitofu esibamba iinyama ezithi ziyeke apha emzimbeni. Mamkabani, kukho iinyama eziburabha ezitsalekayo ziphinde zizibuyele, kodwa ukuba izidingo mzimba azonelanga, the vitamins and minerals ziyakwazi utsaleka zingabi sabuya. Ezo nyama ke zezi njengesigqiba uthetha ngazo, isibeleko, ithumbu. So ukuqinisekisa inoba amathuba okuphumela ngaphandle kwezi nyama uzinciphisile, utofa ngesitofu esibizwa ngoba yi-complex A&E. Kwizinto ezenziwa yi-complex A&E, enye yazo kukunciphisa amathuba okuphumela ngaphandle kwesibeleko, kukunciphisa amathuba okuba ithole itakane lixabe xa liphuma, kukunciphisa amathuba okokuba ezizeleyo kuthiwe isizamva okanye the afterbirth, umgcantsi awuphumanga. So incedisa kakhulu laa complex A&E ekunciphiseni ezo meko zilolo hlobo. Enye into emasiyiqwalasele amafama yile nto idibene nenkaba. Xa itakane ithole lizalwa, uyawuqaphela into yoba lirhuqa laa nto inde iphuma enkabeni, iyintambo ebunyama. Now kubalulekile into yokuba uyazi okwakurhuqeka kwayo phantsi kutsala iintsholongwane, and kuba kaloku ingena ngaphakathi laa nyama ibuntambo, kungena ezaa ntsholongwane zingena ngaphakathi. Yiloo nto kubalulekile into yoba xa lizalwa itakane, thatha iSuper Spray Plus uqinisekise into yoba uspreya kulaa ntambo irhuqekayo ukubulala amagciwane angangeni ngaphakathi etakaneni elo. Igusha ezalayo izale iphilile, kuthi apha ezintsukwini uyiqaphele into yoba ife amanqa la, ingakumbi ezi mazizegusha bhokhwe zinobisi kakhulu. Now kukho ukushota kwesakhamzimba esithile kuba sisetyenziswa ekuveliseni ubisi. Now esa sakhamzimba sakunqongophala emzimbeni, umzimba uhamba uyosithatha kumathambo. Now akulambatha amathambo kwesakhamzimba, yenza loo nto igusha leyo, ibhokhwe, ivele iyeke amazantsi esinqa. Iyafuna usukuma ngala manqina ngaphambili, kodwa ayikwazi ngala manqina angasemva. Now kwenzeke isifo esibizwa ngokuba yi-milk fever, and senziwa kukushokoxeka okanye kukuphela kwesidingo mzimba esibizwa ngokuba yi-calcium. Now ukuncedisana ke nemeko elolo hlobo ngokukhawuleza, qinisekisa loo gusha, loo bhokhwe uyitofa ngesitofu esifakwe kakhulu esasidingo mzimba siyi-calcium, esingabala ke kwezo zitofu isitofu esibizwa ngoba yi-nocal, no-cal okanye i-calibro forte. Esinye sezo zitofu sincedisa kakhulu ekubeni isilwanyana eso sikhawuleze sisukume kuba besishotelwa kakhulu seso sondlo mzimba. Enye into ebalulekileyo, xa zizala qinisekisa ziphelelwa kukutya. Uncedisa kakhulu ngokutya, ngoba ukuze kwenzeke olwabisi lungapheli esithubeni, ubisi oluveliswa yilaa gusha funeka igcineke intle emzimbeni, ingashoti ngezondlo mzimba. Yiloo nto funeka kuqhubuleke ngesondlo.
esibizwa ngoba sisifo sotyatyazogazi coccidiosis ngokwasemzini elitakane alikagqibi nenyanga okanye likwinyanga ukuya kwinyanga ezine lithande ukuhambisa kodwa lo mhambiso ngumhambiso ongumthubi ogcwele igazi okanye lihambisa amatheketheke abugazi okanye lihambisa ubisi olunegazi. So kungenzeka loo nto ithi elo takane liphethe lolu sesisifo sithi lutyatyazo, sisifo sotyatyazogazi. Now esi sifo ke senziwa yintsholongwane echolakala emhlabeni, ingakumbi kula matakane athi ashiywe oonina bayotya edlelweni, akulamba aqala amunce phaya ebuhlanti okanye phaya phandle enkundleni, athatha ezarhorho zingene ngaphakathi ezantsholongwane. Zakufika ezarhorho zonakalisa umphakathi wethumbu, kwenzeka isilonda emathunjini, kwenzeka ukudumba emathunjini. So funa uqinisekise ke ngoku into yoba ukuyilwa le ntsholongwane ubulala yona, upholisa ezaa zilonda, udambisa okwakudumba. So iMaxitrim okanye iMaxisulf xa zizala kunyanzelekile mayibe sisitofu esikhona kulaa kit box yakho esi-1, Maxitrim okanye iMaxisulf. Ihambisana neDiomec Plus, ihambisana neComplex Forte. Elo takane litofa ngeMaxitrim for 3 days, khawuleze zife ezantsholongwane. IDiomec Plus ipholisa ezazilonda, idambisa okwakudumba. Ikukutya kulawa ngasekucacelanga ukutya, ngoba kwakwenzeka oku esi sifo ngaphakathi emathunjini alifuni kutya elatakane, kodwa xa lincancisa iDiomec Plus liyifumana yonke into eliyidingayo ekutyeni, uliselise iComplex Forte. Enye into esibethayo kakhulu mafama zezi zifo zibulala ngesaquphe esinokubala kuzo isifo umgilane, anadeske ndizibale zonke, isifo unonkqi, isifo ingqele, isifo sokudumba kwentloko, isifo sokuba bomvu kwamathumbu, unomkhonwana. Zonke ezo zifo zibulala ngesaquphe. Yiloo nto sisithi qinisekisa into yoba amatakane ingakumbi xa igqiba inyanga ukuya kule nyanga yesibini uwathintele nge-Oviclos P, uwathintele ngeDecasure. iDecasure uyiphinda kabini, ushiyanisa 30 days. I-Oviclos P uyithintela kube kanye, uyiphinda kabini i-Oviclos P xa ungayifumani iDecasure. Kodwa ke mafama ndiniqinisekisa ngoku Decasure iyafumaneka ezivenkileni. Ezingekabikho, ezingekabi nayo, iyawuthi iphela lena iveki siyiqalileyo nazo zibe seyinayo, ngoba iqalile ukuthunyelwa kwiveki ephelileyo kuzo zonke indawo amafama ancedakala kuzo ukuyifumana le Decasure. Kakhulu amatabakane zintshulube ekuthiwa ngamaphalo, the milk tapeworm. So kubalulekile into yoba amayeza afana neMaxilint, Endolint, Ovidose 4 uhlala unawo, because xa egqiba i-6 weeks waqala ngeMaxilint, ulinde enye i-6 weeks uze nge-Endolint, ulinde enye i-6 weeks uze nge-Ovidose 4. Loo matakane athe athintelwa kwanyangwa esasifo sotyatyazogazi, kwaqinisekisa uba iintshulube zibethiwe, Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Emakhosini siyathokoza, sithetha ngogqirha owaziwayo, umkhulu Dumakude. Abantu abaninzi bayavuya xa beva kubabazwa igama likamkhulu uDumakude. Nawe mphulaphuli, ukuba unomnqweno wokuphelisa intlupheko nosapho lwakho, ungabisalibazisa, mtsalele ngoku umnxeba kwezi nombolo 063 303 2926, 063 303 2926. Yena uyenza indoda ihlonipheke phambi kwamanye amadoda kwaye uyaziwa kwiindawo ngeendawo. Yena ukuzisela iintlantla zemali ungaphinde usokole. Unalo neyeza lokwenza imali ingakunqabeli. Unaso isigubhu sokwenza ubutyebi, abafana abafutshane, inqili yobutyebi kunye namasalamusi amhlophe.
Ukuba uyasokola kwaye awunalo ikhaya, mfowunele umkhulu. Sithetha nje abantu abaninzi sebephumelele ngamandla kamkhulu. Abanye bebephila ngomrholo wenyanga, abanye ngesibonelelo sikarhulumente, kodwa sebephumelele. Yena unikeza amandla kubafundisi bamabandla. Naxa usokola kumashishini okanye uvaliwe, likhona iyeza lokwenza umntu atyebe, ungaphinde ucele kwaye alinabungozi. Abanye bathenga imizi yamaphupha, bayakha imizi ngamandla kamkhulu. Ungavumeli abantu bahlekise ngawe, mfowunele umkhulu kwezi nombolo 063 303 2926 063 303 2926. Umkhulu Dumakude. Sikhobisa wena mfama kwezolimo kweVukani FM. 14 ke imizuzu ngaphambi kokubetha intsimbi yesibhozo apha eVukani Community Radio Station. Mamele ke inkqubo ke yezolimo siyohlukana thina ngepha ngentsimbi yesibhozo. Kwangoku ke sisahleli naye ke uMr Nqetho osuka phaa ke kaChiron Agric Animal udakanga umba ke wezinto ezibaluleke kakhulu ekumele uba zenziwa ngamafama kwiigusha nakwiibhokhwe ngexesha lokuzala kwazo amatakane ukuze kuxhamle yonke inzala. Tatambusa dakangqala uba kodwa ke mphulaphuli wena uba une-question ungasitsala nje umnxeba ku-072 514 5381 ukanti ke uyakwazi usithumela ke i-VN ku-072 514 5381 phaa ke kufacebook wethu nguvukani Community Radio. Siyaphinda ku-072 514 5381 uyasitsala umnxeba kanti ke uyasifumana ke nakuWhatsApp. Enkosi tata. Ndiyabulela kwakhona mamgabane. Besisithi ke ukulwa intsulube okanye masithi intsulube lolunye utshaba oluhamba phambili kakhulu ekubeni amatakane ungakwazi uyofikelela ekugqibeleni nawo. Amatakane ke anentsulube abonakala ngohlobo abaneziso ezikhulu, ayahambisa kakhulu, aphelelwa ngamandla, kwa amehlo la uwabona into yokokuba arhoxile okanye amhlophe inkophe ezi zawo. Now into ebalulekileyo ke yeyokokuba ukuze ungadeski uzofika kwezi meko zinje, now qiniseka xa ena 6 weeks ubudala uwaseza ngeMaxilint 4 milliliters, ulinde ezinye iveki ezintandathu Endolind 5 milliliters, ulinde ezinye iveki Nje siyimamele siva uba umphulaphuli uthini. Beta nkwenkwezana beta. Awu, utyhopho ke lo. sukela kancishana. Awu, kancede. Okay, hayi khona ndimamele. Ngathi nje
kwenkwezana engakushiyelelanga nje uthi no. iPhone 45381 usithumela nje WhatsApp ukanti ke napha emnqabeni molweni ekhaya. Ani Khona msasazi akho nto. Bengicela undibuze lapha kuba uncedo kubana ube womthubi usebenza kangakanani ngexesha elingakanani? yezaveki zokunqandela ezintshulube kwezaveki ze-endolinti nemaxilinti akaphinde phaa akacacise kulaa ndawo. all right sijonge ke lo umphulaphuli uba uthini. Molweni msasazi. Molweni tata. Ndingumntu oqala ufuya msasazi, ufuya iibhokhwe. Ndicela ubuza, andinawuxhalaba noba zineenyanga ezintathu zimithi ziphuma into engathi ngumfinya emva empontweni. Ndicela ubuza, ingaba kandifitha ngombona, umbona unangxaki? Kuba kukho umfana endoyikisile ukuthi umbona uyathanda uphunzise ezibhokhweni kuba ndiqala ufuya. Ndicela ubuza loo mibuzo kumsasazi. Ngaba le nto iphuma ezimpundu ndingaxhalabi ezinawuphunza na? All right. Over to you tatam. Uthomnye umphulaphuli molo. Okay. Utata uzayishiya inamba yakhe xa sisohlukana. Ukhona umphulaphuli othi molweni angakwazi ushiya inamba yakhe utata. Yes, angakwazi. Xa ephuma definitely uzoyishiya inamba yakhe apha fumaneka khona, ufumaneka phi njani xa wena umfuna nje bucala. Masesihlala nale ivili. Molweni msasazi. Yes tata. Kabani notata uncitshana. Ujambasi lo ngubongosi moni lapha eBhongolethu eSt Marks. Mma ndinombulelo ngoChiron kakhulu. Nto zethu, imfuyo yethu. Zawuthetha ngolo hlobo notata, andinawo nombuzo kule nto ayicacisayo kule ngcaciso yakhe, ngoba zezi asicacisela zona. Zabe ndisithi nomnye kuyawucacelwa. Ndibulela kakhulu kutata uncitshana lowo, kuba nam ngumamela kwakhe apha ndaye ndangena kwezi gruphu. Ndiyabulela kumzwa kaChiron ngoba uthi uziqhuba nje into zakho ibe unomdla, zintle. Msasazi, msasazi. Ngumphulaphuli lapha eNqawa. Ndicela ulibuzo lapha kuDr. Ncwedo. Susikhulu. But abendwebile wona xa eneza susikhulu. Ndiye ndifumana mbalwa andiyazi. Bayithini into. Ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Igama lam ndinguNokuzola. Andazi ndingambulela njani umkhulu uDumakude ngokutshintsha impilo yam kunye neyabantwana bam kwi-2 hours emva kokuthumela imali yesikhanyiso. Uyafumaneka kule nombolo 063 303 2926 063 303 2926. Emva kokulahlekelwa ngumyeni wam
ubomi abuzange bube mnandi. Kona ndandinawo umnqweno wokuphumelela ndifane nabanye oomama abaphumeleleyo. Kodwa lafika ithamsanqa mhla ndeva ngomkhulu uDumakude abantu bebabaza kunomathotholo nakumakhasi onxibelelwano, ikakhulu usisi Lusanda Mzembe waseQueenstown oyi-business lady eyaziwayo, uMr Mthembu waseTsolo, umama uYoliso wasentabankulu, uBhutlukhanye waseDutywa, usisi Nokuthula waseKokstad wafumana uncedo kwaye wabhatalwa i-500,000 rand kumkhulu, nabantu abaninzi bendawo ngendawo, eNgcobo, eTsolo, eKomani naseCofimvaba. Ndaba nomdla kakhulu mhla ndeva kubulela utata waselalini yam osisityebi esaziwayo, naye umama uNomajama wayengutitshalakazi omkhulu, esitsho ukuba emsebenzini ayikho impumelelo, koko nje yindlela yokuphila. Kona njalo waqala amashishini kwaye kuyenzeka izinto bebekade zingenzeki ngexesha ebephangela. Mfowunele kule nomboro umkhulu 063 303 2926. Ndiphinde 063 303 2926. Sikhobisa wena mfama kwezolimo kweVukani FM. Tatam, kweli xesha nje sinalo lincinci lishekileyo. Ndicela nje uzame uku-adresa mithatha imizuzu sinayo apha enkqubeni kubetha intsimbi yesibhozo. Ndicela nje uzame uku-adresa le mibuzo yabaphulaphula inkosi. Ubuchule mamkabani mandivendlulise inambora mfonomfono. Sure. Then ndithi buyele ke lisichane ixesha kodwa ibe ii-numbers zidlulile. Sure. So that umntu ongaphendulekanga akwazi undilandelela. Ithi 079 427 2104. Mandiphinde 079 427 2104. Eyesibini 081 028 1130. Mandiphinde 081 028 1130. Nguncedo Chiron Agri. Ikakuncedi zombini ke zino WhatsApp. Xa ufuna ungena kwesa sikolo sifundisayo phulaphula waseNgcobo wena ubethwa ngamatakane, funeke sikufakwe kwesa sikolo. Abafelwa kwabona abantu abangene kwesa sikolo sikuWhatsApp nabaphulaphula iVukani, because namhlanje mamkabani kuyaqaphela besiphendula utata lwasela amatakane. Yes. Sithi wenza ntoni ukuqinisekisa uba amatakane akafi ideske abe ayalonyulwa. Lesihleli kuloo nto kanye masithi ke maybe ungene late, yiyo loo nto abuza lo mbuzo, makandikhangele emnxebeni. Umlinganiselo womthubi masenze kanje. Umlinganiselo womthubi kulaa 2 liter, noko ke elatakane liselincinci kakhulu, linike nje u-150 milliliters or 100 milliliters kuya ku-150 milliliters, kodwa ulinika kane ngosuku. Shiyanisa ke kwi-12 hours
lokane. Enkosi kakhulu, sibulela kakhulu kuwe Mamkabani, sibulela kakhulu kubaphulaphuli bonke abathe basiphulaphula ngale mini yanamhlanje. Enkosi kakhulu. Sibamba ngazibini kuwe tatam kakhulu utshaba lixesha umngqongqosele esilindile kodwa ke mphulaphuli ngoku sikushiya ke naye umngqongo uzokuthetha ke kule nkqubo ke yamasiko unezithethe.